Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Eda, hindi nga ro din na iruging ibasa na iti pakasalitaan ni Munang. Iti pakasalitaan ni Munang nga napoluan, dagiti naganak. Dear Manong Nemi, orayak la makasangit Manong Nemi, idi da ipaima iyawat kanyak ni Berto ti sweldo na iti makalawas. Akas may salay nga gagangay nga piyun, kababaan nga pwesto iti construction. Orek lang makasangit ko nak agsipod ta. No panunutek i-budget ko. Kasano nga masuportaran dito yung nga basit nga sweldo ti asawak. Idin to talima dagiti anak mi. No apay ba't kami nga sa amin idi nga napanunod iti family planning Manong Nemi. 5. 3 nga lalaki, 3 nga babae. Ket ne, dadamanin Manong Nemi nga ibagbagada nga mabisinda ka nun. Mabisin kami nga lang, tatang, di kami lagi matang titinapay, ket nagsweldo kayo pay. Awan surok awang korang nanak ko. Deta sweldo kiti makalawas. Sa alam puros nga umanay ka na tayo. Diyak pa yan agplet-plete. Agpagmagmagnaak pa yan nga agawid. Maripon iti pagtrabahuan mi. Aging ganito balay. Saan nagmerienda? No, saan nagpamerienda na ti kontraktor mi? Ti pangal daw. Alakit adamat para luto mi Nagsida kami mga tinateng, so magbanumot ng gundawin ng karne. Imbaga, tagsida kayo ti karne, tatang, na kami, awan, pulos, tas laita, awan ti, ado nga bagas nga linuto ni nanang, iso nga naglugaw, lugaw man ti kanin tayo. Day, mas metilugaw, nang narunan no, adda ko makuha lang, los kaldo ko makidadamanok na nga, omet, o lata. Kina nyo tilang kami, nakakutkot tong kami nga kakabsat. Kasanon to ti, panakaadda ti masakbayan mi, idinto ta, baka graduar kam lang ti elementaryan, ni Manong Alex, no, graduar to ti elementaryan, baka agsardeng tong agbasa. Anak ko, dito ti karik ka na kayo. Paggraduaran na kayo, iti college, nga tatatang. Dati mo kadikayat, tag-graduate ti college, Alex. Kas inauna. Kahit ko kahit ko tuntog baling na engineer. Mapagbasa ta kang mga ta. 5 kami. Sakit ng basit sweldo yo. Sakti simbong Batman Manong Nemi. Mga asin na po Diyos, anak ko. Sana tayo nga baybayan na po Diyos. Dan tupid ita, karuba tayo nga taltalot anak da. Di na pa kabailan nga pagbasaan. Dakam tukid di 5. Alex, saan ka mo pukawan tinamnama? Awan lakit nagsaksakit ka na tayo. Nang naruna kanyak. Yung nakakutkot tong kay matantatang. Yung bagkata siyang kay agin inom, kin siyang kay sigarilyo.
manangasin na po Diyos. Saan tayo babayan? Alan, bakit? Kanda kayo anak ko. Amunan ti tumulong. Kaya tumulong, tulungan nyo ni nanang yun. Dagi dasar, tayo kanin dahil na linugaw ni nanang yun. Tumultulong akmet manong nemi mangluak itilaba. Sa damat iti malibre nga natayang itilikod. Ngam kang kanayon latangan natin. Agtartara kayo nakbat ti manok manong nemi ngem palsiitan met dagiti mamartek iti lugar mi. No adagit log manong nemi umuno na met dagiti karuba nga mang takaw. Awan met nga rod alad ti balay mi manong nemi open. Dito nga rod manong nemi permi nga rigat awarikirik mo. No labsag tagsao manong nemi orisan kami nga mangan nga agasawa kini Berto basta mangan di kita nang. Imbag tadari kita agi padawat kada kita nagalusan di kita nakda ket da umanay kini Alex ited ko. Baro nga ba do? Nang? Napintas pa nga ba do? Yung saan nga baro? Awan ni katang ti anak. Baro nga sinelas? Mabaling pa lang usa rin. Dinawat ko. Baro nga sapatos? Uwain imbag dadanang ted. Baro? Haan anak ko. Nagalusan. Inton ka ano nga makabado kam ti baro. Inton ka ano nga pimintas ti biyag tayo. Mga asin na po Diyos anak ko. Kang kanayon lang ibagbakay ti kasta. O malapol sa senso tayo. Kiraos ti tiyan tayo. Ket nung kasta na awan ti dilawan manong nemi tadi pa'y nagsweldo ti asawak mapanak aguutang. Ay, awanan ti may tadmi munang. Adupit utang mon. Hindi man pa imbilang nga utang. Itultulong mi nakata kayo. Ngam nakangkanay mo nakastoy. Tikit ngamin kaadum ti anak yo. Di kailan nagkontrolin. Alam oray basit lang. Taahadan tumat itad di ay bangir. Ret umanay nga lugawin mi. Adla man tagiti naganak iti asawak nga nagakamangak manong nemi ket isupay ti nakpapapanan mo ko. Manin muna nga insurusur mo manin tagudwa maayo sa apo aya. Munang nag-uutang. Pasensya kayo nanang. Construction worker mat lang ang anak ko. Api nga tasa nga umasan sa tibag ni. Api nga hang dumakal ti sweldo ni Berto. Kinamamang peti construction. Kita, anda ko amuna kumamatan nagpalitada Uno saan kita, susapo. Ngim matumatan ngim basit laing datang. Apo. Isuntumat kami. Kadagupan da nga kakabsat. Dahil tulay nga anak kami nga ni Berto nga asawa munang. Itikas to ti biyag na. Karirigatan ti aming nga narigat. Tabalayo, marmarpog, no agbagyo, sos. Umay kagkamkamang dito balay. Kasta ti mapaspasamak no dumteng ti bagyo manong na bagyo manen. Masmaslat tayo manen. Papatay manen nagpakwid at kamkamang itiyan dalulog inilula. Inton ka ano nga pumintas ti biyak tayo tatang nanang. Inton ka ano. Inton ka ano. Aday din ni Alex manong nemi ti high school ngay karkarigatan niya pagbasain. Kaso marunong tumet manong nemi ni Bebsi ngag high school. Nadabalang elementarya dagiti talo inauti. Abilitan to manong nemi nga alami dagiti mabalim ng evacuate. Ket sa kabay nga pumigsa di Bagyo. Dita dakam ton iti family house da Berto iti anda dagiti katugang. Pagsalsalud-sudin tumet manong nemi dagiti anak ko dalulo kinilula da. Apay ngamin kasto dakam lang ti kasto lolo. Lola. Apay di yun pinagbasa idi ni tatang. Pinagbasa mi ko maidi agam sa dutmet. Suga kasi jay. Agbababaw yung manita ni tatang yo. Ang awan ti maramid tayo. Ang agan-anos ka apok. Sumayat tumalat biyak yo. Basta ituloy tagsingsing pa Ha? Di kay aggaapa.
Nagsisinakit kayo nga kakabsat. Agtitinulong kayo. Ibas na kayo tagbasa. Ora kikiraos ti tiyan yo, no nabaknang ti panagpampangunot kan panagpuspuso yo, saan tatake nga baybayan ni Apo Diyos? Kanya mo yo, baka biglang umasenso kayo. Awal na't amumin. Di kita adapay napinta sa balay na, kinapinta sa trabaho na, di kita anak na, di tapay makapag-graduar. Di kita balasang nga, nagsikog, baro, nakasikog. Nakayat yung harod ko mga mapasamak ka na kayo dira, na kayo nga kakapsat. So ano? Nangamin ti kayat yung pagbalinan na pok, lagsasarita tayo man, nag-istorya tayo, kabayatan nga, palabsindre tayo, bagyo. Kaya kinagkaraharag tayo matasapi kung saan nga pumigpig sapay, kaya signal na bell train, kat ni. Esos sa dumanan di kiti malayos, pagyamanan tayo na talgad dati family house tayo, anak ko. Inapindas pa ng ipatagdaryo, ngamda kami, marmarpog di balay mi, at ako mat kwarta mi, di mi pa yung maimas, o pinaimas kasi dami no kalulo. Buwan, saan yung haliplipatan ni Apo Diyos na kararag kayo, nako, yapok. Kaya lagsasalita tayo, no di kayo pala makaturog. Dengdenggan mi manong naming agasawa, data nga sasarita, kita anak mi, nga kasasarita dalulo kiniluna do. Inahamin ti kayat mga pagbalinan, si Alex, nga kasi inauna. Kahit ko nagbaling nga engineer, lulo. O si Kamet Bebsi, kahit ko nagbaling nga nurse, lulo. Apo. Si Kamet Carlos, kahit ko nagbaling nga architect. Si Kamet Dayan, kahit ko tagbaling nga maestra. Apo. Si Kamet Edgar, kahit ko tagbaling nga agtrabaho iti bangko, lolo. Dahil bilang ang bilang tado ang kwarta. Accountant, engineer, nurse, architect, maestra, ken accountant. Apo. Naging gana lang tarapahab, lolo. Uwan agarapahab kayo. Danggayan nyo mat. Tulungan nyo, dagiti naganak kada kayo. Kumat may tulong bingarod. Tumulong kami ngagdalos tumulong kami ngagluto, tumulong kami ngagkaykay. Dito madlayan katuin. Isubi nga saan obrahin ni nanang nyo. Tani nanang nyo, manglumat tila ba? At dan sabi kong daway nga garamid kang kanen, tinudok. Nga mapan na isursor, o di supay. Di mat makapagtarak ng ado nga monok, tamaran di mat palsiitan. Baboy, ngayon maumot pagpunan nyo. Nalagdagan na anos kayo ati, pasit nga sweldo lang ni tatang nyo. Nagyamang kayo at asang umininom ti arak ni tatang nyo, kinahangag sigarilyo, ang mading ambisyo na. Sa nga kas kinina dumantang barbartek na nga, handang sa trabaho. Iso nga dakil una yung pagyamanan nyo, kada ginaganak kada kayo apok, agsipod ta, aramidan dati obligasyon da. Dagiti naganak kada kayo, rumbeng respetarin nyo ida, dayawin nyo ida, ipateg nyo ida. Kapag talaglagipin nyo dito, ya. No awan, datatang gininanang nyo, awang kayo, met. Pimpitas pa awang kami, lolo. Anak ako nam, siga, Carlos. May met ko no awan kami, tapno saan ka mga makarik na tirikat. No ko kang hobing, awang ka dito namam, ngagbalin nga na tayo, krusop itaya, nga alam ako nam. Arkitek, lolo. Di mo ka di kaya tagbaling arkitek. Kasi nung maipaida tatang kininanang, iti gastusan mi college sa laman. Magkikiraos pa iti sami, nulap sa mitag sao, agdildil kam ti asin, nulap sa mitag sao, dadalagin balay mi. Nag-agbagbagyo, dakam dito balay yo, awang kam di balay mi, baka narpugin di balay mi, kakasinto man ang matarimaan. Iriad na niti 4th year high school ni Alex Manong. Kung nakanyak ti asawak. Baka patinggalayan ni Alex ti high school. Lakay. Di mo ada planom nga mapanagtrabaho si Dia Saudi. Trabaho ka nga sa Dia Saudi. Kat sa anak mo nga skilled worker. Kahit adamat maman nagtrabaho si Dia Saudi ng aging galatipiyon, ha?
Maabalin ka di, bukal ka dito construction na awampiyon. Sa bagay. Kasaritak tumangkin di. Inatay mamok nga, tagilak-lakad, di ba pa nagtrabaho sa Diyas Saudi? Naragsak na si Mangpet ni Berto iti may sa nga sardaman. Mabalin nga, mangirimito ka ti gastusek nga mangilakad ka iti kasapulak. Bakit? Sa pulam nga niya, passport, panagpasport ko, kenda dumapay. Mano ti magastos. Kahit 15 to 20,000 mo na na. Nakaw, pangalam nga rin tikas na nga kwarta. At na nang ibaga ako niti 10,000. Tila i-remedyo mo, bakit? 10,000. Another 10,000. Bam. Pabangbangik ti rupak. Inag-aguutang. Umuna-unay datatang kinanang mo. Napanakarod iti handi kiti katugangak manong naimikit inlawlawag ko katakawada ti amin. Ag-Saudi ni Berto. Undatan. Hala, nabarbaring ano dahita ti pangiturungan ni Apo Diyos kang kuwana tapno umasenso ti biyagyo. Hala, ada iduldulin mi kininanang yo nga 5,000. Alakit iso ti pautang mika na kayo. Nagyaman kami tatang nanang. Nagsursurak manong nami ka dagiti pagbalablabaag. Kadadaramang tad ti 5 gasot, damang tad 1,000, aging gana bukal ko ti 10,000. Idi bagak kiniberto, naala naman ti 10,000 ngayon pabulod, idi amamuna. Katkaslasang na pupuutan manong nami kalpasan lang ti 2 bulan, agpakpakadan ti asawak, nga mapanan sa Diyas Saudi. Kaya yung asawang tatang, dagdagal nga amang ti sweldo yun, nanda kay Jabrod. Huwag na aleksanan. Nung kasta, ito makaradwara ti high school, ag-college sakton, huwag. Engineering, kahit isot ko ng iso. Binulang kayang pauit, huwag na nako. Huwag. Dumakil ton di balay ito, ang balinton ng nalagda, simento, saan na ito nagbagbakbit ng ustang nagbagyo, huwag na nak. Nangigyuan na ading ko. Nangigmi manong. Isungan na ko, tulungan nyo ni nanang nyo. Agsingsingpet kayo. Agsisinakit kayo. Agtitinulong kayo. Saan kayo pala makiboy-boyfriend? Saan kayo pala makigil-girlfriend? Saan nyo tultuladan di kita dumang amamuyo? Nga kabailan di kita naganak kadakwada ti magpabasa kadakwada ti kolehiyong em. Ada nagsikog, ada nakasikog. Amog dada tatang, isot isistoryak no ka. Siyak, isinak to pa lang ni Virgie. Kahit mo sa huwin, ada nubyo mon. Ada nubyo mon. Papilablaeng tang. Susapo ya. Laglagi pa nyo ada ito. Mula yun ti panunot yun. Narigat ti umantayo, anak ko. Narigat. Ngayon kasapulan ti panagsakripisyo mi kininanang yo. Ken panagsakripisyo mi. Teko nakaroden, oray sa anak amangan basta mangan kayo. Oray sa anak nga mangisibro, no mangisibro kayo. Mapanak iti ada yung lugar. Nagtrabaho ak. No naskin nga overtime ak. Ket aramidek tap na daw manay ipauit ko kada kayo. Agsakripisyo kami kininanang yo. Sabi ko tasan yung kasayangan, ti sakripisyo mi kada kayo. Sabi ko idaw-dawat na kinapod Diyos anak ko. Nga matungpal, magunudyo ti balegi, ti arapapyo. Napangarot nagtrabaho ti asawak sa Diyas Saudi manon nami. Kadamok nga talaga ngagsakripisyo ti asawak. Awan pa ilang ide manon nami ti cellphone. Huwag, surat, voice tape. Reda manong nami ti wagas iti komunikasyon ti tungkal maysa.
Idi ipauit nan ti mo nga bulan manong nemi nga maragsweldo na. Alakit na paisamak. Nakunak tinakim ko manong nemi kasla itapay lang makaigamak ti kastoy. Kadakil na kwarta. Nga madamat kit inig ka makidi ah. Gets ko na naman manong nemi nga pagbayad mi palayang iti utang. Agreriman ang dikitan na ko. Nanang, di man nagpawitin ni tatang. Anak, Alex, para iti panagmatrikulam. Ngayon pagbahid ti utang. Yuri ka mamit ako. Ang akong pagdanagan yun, nagkutang nangikisayak. Iti agatang tayo iti kwa. Agsidata mat ti karne. Elaman nga ro, kitang bayagin saan kami nakaraman ti karne. Sa kam lang makaraman ti karne, nagpadaya. Manong nemi alis to nga naglabas ti panawen. Aging ka, manong nemi, nga kalpasan ti mga tawen, nga panagbasa ti inauna nga nakmi nga ni Alex. Agraduari ti kurso na nga civil engineering. Nagbakasyon ni tatang nanang. Anak, dagos ng irinyo ti kontrata na. Anak, ang kalahin nga overtime ni tatang yo. Tapos di kasta, daw manay, nga ipauit na para kada tayo. Ne, agraduar kan, kat adda dua, nga addim iti college, adda pa lang iti high school, dagiti duwang inaudi, nga kapsat mo. Kat mo may rawar mo ti board mo, anak, kada tanto pagtrabahuam, tumulong ka dumaten. Dakayton kinitatang mo, iti tumulong, agtinulong, para iti panagraduar di iti dadua pa kakapsat mo. O nanang, ako pagdanagan nyo. No kakaisuna manon nemi, nga dagundaway nga tumawag kaniyak ti asawa. Tada telepono, iti asdigming manong nemi. Dito ko na ibaybayagan, bakit? Kita sopa nga paggastuan, napiyan tulayang bakit no? Adanto napimpint na sa kami nakasyon. Kumusta kan? Makita ka na kuma? Awan pagdanaga mga niyak, si bibiyagak o mang angisak. Matmaturang ka kanimot lang ti usto. Kang ganahin ka kadingang ang overtime. Numabaling ko makit. 24 hours nga talagang trabaho. Di ka sa nung titurog mo. Mga sinapod Diyos. Di ka kumalag bakasyon masit. O na pagbait lang. Isupay di ma. Paggastusa. Di mat nga libre ti pletit nga agawid ka nagsubli. Hindi panawan ko nakabakasyon na saan nagsweldo. Okay ka di lang ti salon at mo, Berto. Hindi takpakananagan. Basta okay kay dita. Salon at mo, salon at kita nagta. At dan engineer nga anak ta. Di makadakas manong nemi imbes nga tumulong ni Alex. Idi addan trabaho na tanananayang engineer sumay. Nanang, pagbakasyonan nyo ni tatang taon numatandar ti kasarmi kay ni Ani. So ni Ani, tagbaling asawa, manugang yun. May sa-iso ng accountant. Alakit, kung malano tumulong ka pa ilang anak, nanang, masikugan ni Ani. Awang pagdanagan nyo, nanang, taore agasawa kam ton kay ni Alex, tumulong kam tumatlat na kada kayo. Ay, kati pa kamok kinitatang nyo, makaabakasyon. Ngayon saan ka nagbakasyon, ti asawak manong? Wait, nangipatulod laeng yung kasla regalo na kadagiti agasawa. Kat awang mat manong na iti mauray mi nga tulong nga idadda ko makada kami. Na minsan manong na nga napanak, hindi pagkaskasiraan da. Anak, kunak man nga mo tumulong kayo. So, pa nga inayon ko iti sweldo ni tatang nyo. Nanang, ang niya patpakdakder kami ti bukod mi nga balay. Okay, mat. Oray, sanda kayo nga tulungan na nata. Okay, mat palang ni tatang. Madamot palang agubra di Saudi. Hindi mata nagraduar ni Pepsi manunemi ti kurso na. Lakit kaskas di nga sa alat ng bakasyon ti asawak manong.
Kung nangaro di kiti naganak ken kuana. Sus apo aya, di naman lao may matangan, ti baldegi, di kiti anak na. Sayangan na di pagpleta na tatang. Ken kasama ten, tiga kawan trabaho na nga, naka-istambay dito Pilipinas. Nasalun at ka di matlaheng ni Berto. Kit, lagi pau-pauit matlat na tatang. Lagi pauit lat tamat ti voice tape na, kit tao mo ti problema. Nepasa ni Bebsi manong name ti ko panag-take na ti board kaya nagtrabaho ti private hospital. Anak, tumulong ka, nagsweldo ka Ngayon kalapasan ti 2 bulan manong nga ba nagtrabaho na. Kas tinarabid ni Alex inyam amo na kanyak manong name ti agbalin nga manugang ko. Dagos mo nagasawa ti kita anak mi manong name no kastang makarador dan. Nanang, ni Bobby, dagbaling nga manugang yo. Gasawa kami maten. Adan bukod bi nga balay. Dahil palpasan ni kasar. Ako paraminto na nga balay. Anak na siya ta anak ko. Engineer ni Bobby manong name nga asawa ni Pepsi. Iri ababa nga banao manong name basta makapagraduar dagiti anak mi kalpasan lang ti sumagmano nga bulan. Agasawa dan. Ni Carlos, ni Dayan, ni Edgar. Ada amin na asawa ken pamilyada. Ket siyak manong name. Nabati akon dito balay. Napadakkel min ti balay manong name. Ken haan na kas idi nga nagbagyo ket agbakwit kami. Katas ti Saudi Arabia. Idi sumarungkar kanyak manong name dananang kintatang tanapigsada mo't pailaing. Kumusta ka, munang? Tatang, nanang, di mala nagbati ni Edgar. Nga bordet, kung nakidi nga agasawa ket dito'y balay, ano serbi dato'y napatakder nga balay. No, awan kaduak nga agyan. Hangem da dyan asawa natin na paturay. Tadamad kahim indregalo da nga balay para kadakwada. Nagbalagi amin di kita anak yo. Yung kasla malagparparang awan utang nga na yung baganakan na dito. Sumarsarong karta ka, di matlayan ka na kayo. Sakti sumarong kar. Ngam kang kanayon nga bagada nga. Wah, kanot pa naghawid ko. Nakabisbisi di kita anak ko, di kita manuka. Kinuri pa di kita apu ko mi. Apu ko yung tituod, tatang nana. Alakas talayang tibiyag, kas kada kami. Nabayagin nga awan kadkadwa mi. Di mo ka di malagip. Nadanda kami layang kininanang yun. Tagnanaid ti family house mi. Ibagamon kini Berto nga gawiden. Tawanan ti rason tapno agtutuloy pa lang ang trabaho sa dyan. Manong nga tawan na sa dyan. Basta dyak pa yun mabilang tatang. Ay, apo. Ngayon biglan nga nagawid ti asawak manong. Nakigtutak iti langana. Nakakutkot to. Berto! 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 Pabigas to iti langam. Dati ba't nga nakutungak sa kani? Hindi ba pa nagsadya Saudi? Nakutungak. Nga madadamat tayo nga kimutong ka. Nga bali tinesakad ko man tinaran niya ka masakbayan di kita nagta. Kumusta di kita nagta? At dansamat sakit mo ang lakay. Awan da ito. Hanak pa nga matay. Umun-una pa lamatay datatang kenana. Katuan manong nagsarano apimusay dagiti katugangat. Bali 2 bulan at baet. Nobyembre manong nemi nga natay di tatang. Sa Simarno, December, January, February nga natay met di katugangat ng babae. Kaya dita ti pa nakaumong manong nemi dagiti anak mi.
Dagiti ka manugang mi, apo ko mi. Ngayon kaslasan da kaya tagbayag. Gabota busy da ka no. At ka numot ubraan dagiti apo ko mi. Manong na Manong na di da ka malaki nung mustamad. Ngayon, da kami iti asawa, kalpasan ti makabulan, sipod na itanam, dedi katugangak ng babae. Lakay, mangantan. Madlaw ko manong nimi nagkusim nga mangan ti asawa. Ada ka di madla kwartata? Ada, iti-deposit ko idi no kasta nga, i-budget ko ti pauit mo. Ada san ka basit? Pumanay nga damad lang ang gastusan ta. Iti panakay mansayag kan panakay tamon ta. Apa nga panunutam da ita? Kita damad na kita nagta napintas ti biyag da. Imposible nga saan danto nga kukontribusyon nga gastos. Sana na-insured ako maidi. Awan insurance mo aya, kabayatan nga ba nagtrabaho mo sa Saudi? Nga babayadan ti kumpanya? Ang damit siguro. Dadumat edit direction ko. Manong nemi nagtulagan mi iti asawa nga sursuren mi nga sarungkaran digitan na. Aggastos kami man iti plete ngem anusan. Numampesan damat nga nagiinad tayo. At dalagi tayo ya. Nagtalinaed dito ya ilimi. Mapamit sarungkaran nita. Dagay matgayam tatang nanang. Ano tran tayo? Umay kang kumaso marungkaran ako, Alex. Ito nang pa nagawid yo. Ha? Busy kami nga gasawa. Bagtada katulong mi. Kita naipatang kami ti pangaldaw. Bakit pangaldaw kam labasita na sa kam tumatla agawid. Numalpas pangaldaw. Sige, sumre ka karod. Dagito po kumi. Da kayo, o yung taluda. Ami kinadot na ganak. Nadi mi kayat ti adot, no hangkam nga marigatan. Kastaw naman kutong yung tatang. Ura da kayo nanang. Nagdigdigos kayo matlang. Kaya ulmat Alam mo rin yung arti katulong ta pag gitasarin. Ang yung magura kayo. Wala ta mangilasin nakti paglamisanan nyo Narigat ba makilamisan ka kada kami. Basta baka misuot na kiti apo ko yun. Pekat nagdigos kami mo. At nadalos mo ti arwat mi. Di kayo nagreklamo. Ay, Inday. Happy sir. Di ba si kilamisaan? Isot pag idasaram ti kanin tatang kininanan. Awan sir. Ay, biyang mintulatan tag kinita ti asawak man. Karugit na ta, kita anak ta. Karugit na ta, kita pukuta, kita digos ta mo Alakay, baka ti pag-arup na ngamin kita da sakit mo, itikas ta nga lang masarong karantan to amin, di kita anak tan. Hospital to ti pangipanakyan ka. Hanggang nga kid-kid. Dalakit ilimlimad mo nga saksakitin mo sagsagabaem. Nasursurmi amin manong nemi. Dagiti anak mi. Itayan ni Bebsi kapilitan nga imyan kami. Sa ti kabigatan na nagahwid kami nata. Pangpangigan na kami matimanugang. Sana kami suot nga kuskusilap dagiti apuko. Insublat mi manong nemi tinapan. Kalpasan kini Alex, ni Bebsi, kini Carlos. Di dya kami nga nangaldaw. Kaskas di nga nailasin kami ti panganan. Itayan ni Dayan, sadya kami nga nang imyan. Itayan ni Edgar nga inaudi, sadya kami nga nangaldaw, kalpasan na. Nagawid kami dito balay. Tawang malapulos din ang ijaya kadata, agpaot ta sadyay. Puro agawid kayo tumalamandamdama. Ala, umiyang ka dito at arabiin nga rodan. Ito nubigat, agawid kayo ito.
nakapekas jay di kita anak talakay. Nagbalintamit ka na siya at kadakwada. Lakay, isa runota ti mapanti ospital. Binilit ko ti asawak manong nemi kat dito'y mga nandoktala nga talaga nga idilimlimad na. Doktor, dandani ka din matay ti asawak. Agustos tayo lang ti dakkel. Nana. Imbaga, saan nga nagtrabaho iso na. Lakay nga ro din. Uwan, ngayon no maibos ti ornong mi. Baka no, awan ton ti gatang mitikanan mi, doktor. Kadagit anak yo. Awan kada anak yo, anapindas ti biyag na. Baring na amuda, natalyawan ti amada. Naikumpahin nga rod ni Berto manong nemi ket sinursur ko dagit ti anak ko. Apa kami ninyo ospital yo? Ket mayat mat isuna. Haan? Natuktalan nyo kung orte sakit na, nung yahan nyo yung ospital. Dito lang di mabaling ko itulong nanang. 5,000. Dakil pa kita na. Dakil ba't paggustusan mi? Nakagbasbasa at pribada na kiti anak mi. Dadamat ako, dandanik matinak pa college. 5,000 titunggal may sakit inanda. Alakit, napialang. Ngam ko na dangaging galangin di tati may tulong da. Di daman lao may sarungkaran ti amada mano. Busy da kan. Siyak api man. Hindi kang kanahan ng magbambantahay ti asawa. Irwar na kon. Ibagamon ti doktor at pirba akon ti waiver tapno purumwara kon. Matayak, adad nga matayak, kan matay ka ti gastos. Kaya magamit na kita anak tangag patinggalang ti kasadya ti may tulong da. Didak pa umay sarungkaran. Hanyamat ten ti ulpit, dagiti anak ta. Bakit? Kala, maamiris dan tumitlaing ti bindot na lakay. Maamiris dan tumitlaing. Inruwar ko nga roden ti asawak panong nemi. Ngayon nagtali na Ed, hindi pa naggatang ko ti agas na, tapno makuna nga maintenance, tapno paut pa ti biyak mo. Yung kasapulan na kanut, exercise, hadlakit ko mabanong unay. Iso nga nagsukay kami itilikod ti balay mi, manong nemi, nagtukit kami, hindi mabalin mi pakiranudan nga nateng. Ket kaputa karpintero, wano wag construction worker, ti asawak manong nemi. Kada, inupaan mi nga daga, nga dito'y nga pinatakderan mi manong nemi, ti pagtaraktam mi, ti inem nga baboy. Asa dagmet iti pagalami ti danong. Dito'y kami nga nagtintindulong. Ngaging nga dapilapig sa mi, kabaylami pa lang ang biyagan ti biyaga da kami. Ngaging nga manong nemi, nga may si marungkar ti pamilya ni Alex. Anak ko. Handa kay gayam. Kumusta kayo, tatang, nanang? Si bibiyag kang malaking umangangis, kininanang iyo. Kaya man lang nagbaliwan ti biya bagiyo. Kasi di nga nakutong kayo. Nag-awanak lang naggastos. Ng mga bali, anak. Tanda rin sa tanak itiyo. O susto nga, agas tapno. Agtalin na pa lang nga, masilsilpan ti biyak ko. Ay. Ni nanang mo, ibaon ko nga nagpatulong, agayap iti katulong na tapno. Alisto nga, may sagana ti pangal daw tayo. Tas imarag ko na kayo matamin. Ti manugang ko, kaya nagitalo nga po ko na kayo. Kinasalitak na giti kakapsat ko. Kas inauna, kadakawan na tatang, nanang. Nga mangangit tayo iti get together, reunion. Intun ka, ano? Di yung malagipin ti anibersaryo, ti kalay sayo? Ay, uwi na anak ko. Kita, nagtutulag kami. Nga,
Ihantangi kita, impaayumit ti pagrebengan nyo kada kami. Numalagip yo, kaslasang kami idi nga mamati. Nga kabaylan ta kami nga, isakad, iti arapap mi nga pagbalinan. Ado di mang daydayaw, kada kami, ngawan sa bali din nga gapunan, saan nga da kayo. May salangap yun iti construction. Adaan iti putot nga 5. Idi nagsaudi di pulos nagbakbakasyon. Sala nagbakasyonen, idi nag-aasawan, nagbaligin nga ag-aasawa di iti putot. Tatang, nanang, no adaman di iti nagkurkurangan, mi kada kayo, pakawanan da kami. Ne, di kita kakapsat ko. Nakikita ka din ti reunion. Balbaliwan tayo ito Umuklen, ti reunion. Wala. Nagidadan At apakit balon na. Isuahan kayo naglutluto nanang. Nagbalon na di kakapsat mi. Nagkakapsat mi. Nay, ni Bepsi, ti asawa na, ni Carlos, ti asawa na, ni Dayan, ti asawa. Edgar, nakit anak na. Ayos, ako adoy. Maglakit din na nakadigos kami manunemi ti asawa. Kat nakasukat kami, kat saan ang nagalumiim, dagiti apu kami manunemi nga imarahop kada kami. Tasigon ka ni Alex manunemi nagmi-meeting da nga kakapsat. Kat tunggal may sa kadakwada, miniting damat itunggal pamilya. Narumpeng unay, nga bigbigan da, iti ado nga sakripisyo nga nagapuanan mi nga kasawa. Nang naruna kini Berto. Naipasagapsap ka dagiti panuto dagiti adnak da, dagiti apu ko mi manunemi. Ngagbalintungit, ngagnataengan, bumakit, lumakay tumit, dagiti naganak kadakwada. Kat santo kumamit akasta, taramidan da, kadakwada. Iti, kaslap, saan nga pa nang bigbig, dagiti anak mi, kada kami nga naganak kadakwada. Naipasagapsap manong nemi iti panunot dagiti apu ko mi ngagapumit laing kadagiti anak mi. Nga dagiti naganak, rumbeng unay, nga saan nga baybayan. Rumbeng unay nga ayaten, rumbeng unay nga respetuan. Tadagiti naganak, kaya isudat ng mangikalkalikagom ka nangikalikagom. Tibalay ki dagiti anak. Nga dagiti anak kadagbalindan tumat nga naganak. Mula da iti panunot manong nemi dagiti apu ko mi. Nga no anyaman, di aramiden ken ka dagiti naganak ken ka akinaembag. Kastan tumet aramidem akinaembag. Di mo liplipatan nga no awan da, awan kayo. Manong nemi iti agdama ket nasalun at kampaylaeng iti asawak. Ket dayjay supsuportaran da kami dagiti anak mi. Limada nga anak mi ay tama. 5? 6 sabi kiti. Ya. Kamaliak. 6 da. 6 da. Ni Alex, ni Bebsi, ni Carlos, ni Dayan, ni Edgar. 5 lang. 1, 2, 3, 4, 5. Ngano isuda iti contribution. 1. Kat umanay nga para kada kami. So ngin sarding minti nagtraken di baboy, umanay laeng panaggarden mi, akas pa naka-exercise mi. Kang kanahin kami nasumuknal, iti balay ti Diyos, kang kanahin kami nagkarkararag nga sabi ko, ta kompleto pa laeng. Ti bilang dagiti anak mi, manugang ken dagiti apu ko mi. Sabi ko ta maore mi pa lang, ti masakbayan, dagiti apu ko mi, tapno di kasta, ket adad nga naragsak kami. Dito nga ron ti pagkasalita, ket thank you ti anus mo ng ornos, kalpasan nga nakinsen keng ka dito Italiana. Thank you, iti laing mo nga nang ibasa, ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsaribingan ti biyag. Tuwing nga ron dagyaman nga pagaya mo. Munang. Thank you. Manang munang. Iti panagsurat mo. Ken thank you matkadagiti nagbuya. Thank you kata kaya aming nga sangapada. Thank you. Salamat po.